Azul. Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini di taddart, di taddart, rziɣ-d ar taddart. Teɣli-d l'occasion ad d-ruḥeɣ ar dakini ar taddart, ddiɣ-d d gma, nruḥ-d ad nḥewwes, ad nwali tamurt. Donc, nniɣ-as, ad wen-id-sekneɣ kra n ttṣawer akkagi n tmurt, akka d-tettwalim, dakini ṭṭfeɣ-d, akka tettwalim, at ziki, akk i t-id-izminen ar dihina. At ziki, ruḥ akkin, twalam ccarji, yezmer lḥal ad d-yewwet wedfel, yezmer lḥal ad d-yewwet wedfel deg yiḍ akini ɣef Ǧerǧer. Akka tettwalim dihina Ǧerǧer i d-yettbinen, Ɛin Lḥemmam akkit ar tamayin. Voilà. Donc, nniɣ-as ad xedmeɣ srid akki kan akka. Bɣiɣ ad wen-id-sekneɣ yiwen umkan, surtout dakini. Heddreɣ-awen-id chaque fois ɣef tesqammact. Attan tesqammact. D tayni d tasqammact, tugi ad d-tbin mliḥ l'image, ur ẓriɣ acu ɣef akka. Voilà, attan tasqammact. Win d amkan, acu ɣef akka txeṣṣer. Voilà, d tayni d tasqammact. Dayen iḥemmel ad neqqim syina, nettaṭṭaf-d ɣer, nettkapti-d akkit tudrin ar d akessar, voilà. Gar-aneɣ kra n ddqayeq, ad d-tili la conférence de presse-nni usleɣmay ajdid n la JSK, Ɛmer Swayeḥ. Malheureusement, ur ḥeddreɣ ara. D acu ad netbeɛ deg yiḍ akini, mebla ccek, ad d-sɛeddin d acu ara d-yini di Lheddaf TV. C'est une chaîne qui est très collée à l'actualité sportive di tmurt n Lezzayer. Donc, ad netbeɛ, nsel d acu ara d-yini, d acu ara t-steqsin. Malheureusement, ur ḥeddreɣ ara. Voilà. On profite, tamurt, ad nwali tamurt. Akka d-tettwalim, dakini, ur d-sekneɣ d igran. Voilà, attan tmurt, tamurt, amkan-agi qqaren-as Lḥara Ufella. Lḥara Ufella. Voilà. Ar tamayin akkit, nniɣ-awen d at ziki. Voilà. At ziki dihina. Voilà. Kan akka bɣiɣ ad d-xedmeɣ kan akka srid s lɛejlan. Ad nemlilet tameddit akini ma yella kra, ad t-id-nawi. Ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.